Luluwa na lang. Ambulance. Game. Happy birthday, Gisette. Lakasan mo. Happy birthday, Gisette. Dapat naiintindihan. Happy birthday, Gisette. 2. Game na. Game. Happy birthday. 3. Kulit. Ano? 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 Lakas. Happy birthday, Gisette. Ilan na yun? 3? 4 na. 4. Kaya ako. Sali ka? Seryoso, tubig. 4. 5. Bakit mo yan? Paano? 100 yan, Kyle! Go, Kyle! Happy birthday. Ano? Happy birthday, Gisette. 6. Ha? Hindi, pang 6 yan. 6. Loko mo ko, ha? Hoy! Bawal yan! Hindi, hindi. Hoy! Bawal yan! Out ka na! Out ka na! Oh, sige. 6. Happy birthday, Gisette. 6! Pang 7. Dali! Tinutunaw mo na sa laway mo eh, kaya naalagyan. Happy birthday, Gisette. 7, 8 na yan! Dali! Happy birthday, Gisette. Tama na? 8! Luwa! Luwa! Paula! Sino lalaban? 8! Ako. Marcelo! Hoy, laban! Ako na. Uy, sikat. Tulong muna bago